Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera anyamuka lero kupita ku Dar es Salaam mu mdziko la Tanzania kumene akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona za mphamvu za magetsi. Kampani ona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi NOCMA yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno. Ndipo thupi la mfumu yayikulu Mgulumya ya mboma la Machinga lalowa m'manda ku likulu lake mboma la Machinga. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona za magetsi ku Dar es Salaam mu mdziko la Tanzania. Mwazina, mtsogoleri wa dziko linoyo akhala nawo pa mwambo osayinira ndalama zokwana $300 million pakati pa dziko la Malawi ndi banki yayikulu pa dziko lonse la World Bank. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndipo mu msonkhanowu uyamba lero ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania ndipo ukuyembekezereka kuthamawa. Justin Mkweu ali ku Tanzania ndipo wadza ndi zambiri. Nkhani imeneyo tikupatsiranibe patsogolopa kumapopitirani nkhanizi. Kampani yona mafuta ya mdziko muno ya National Oil Company of Malawi NOCMA yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno ndipo zambiri zikhala zikufikabe kamba kuti mavuto ena omwe alipo ku Tanzania akonzedwa. Mneneri wa kampani ya NOCMA Raymond Likambale wati vuto lomwe linalipo ndi lakuti bungwe lotolera misonkho ku Tanzania limakonza makina ake koma ntchitoyi yatha tsopano kutero kuti galimoto zambiri zizidutsa mosavuta. Mabungwe omenyera ufulu mdziko muno ati zambiri zasintha pa ntchitoyi kuchokera pamene maiko anasayinirana zothetsa nkhanza ndi kukweza miyoyo ya amayi mzaka 30 zapitazi, ponena kuti amayi tsopano akuoneka mu ntchito zosiyanasiyana komanso nkhanza za mbanja zachepa. Izi zadziwika pamene mabungwewa amagwirizana ndi boma amasanthula amene ntchitoyi yayendera, pamene maiko onse akhale akunika za ntchito yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso kuthetsa nkhanza za mbanja mwezi wa Machi chaka chino mu dziko la America. Eunice Ziovu walemba ripoti ili. Kuchokera mchaka cha 1995 pomwe dziko la Malawi linayamba kutsatira ndondomeko zomwe akuzitchula kuti Beijing Platform zothandiza kuthetsa nkhanza komanso kuthandiza kuti amuna ndi akazi asamasiyane pa ntchito, dziko la Malawi lakhala likugwira ntchitoyi kutukula amayi omwe nthawi zambiri amatsalira komanso kuchitiridwa nkhanza. Malingana ndi Emma Kaliya aku Malawi Human Rights Resource Center, ntchito yomwe akhala akugwira ikuoneka phindu lake, zomwe akuti m'madera ambiri zinthu zayenda bwino zaka 30 zapitazi. Ndikuona ngati kuti tayesesa kupanga ku zinthu zina zabwino kupita chitsogolo ndithu mu magawo osiyanasiyana. Mwanga mukati mpite mu ntchito za boma kuli amayi amene panopo ali pamwamba ndithu. Tipitenso kwa mtolankhani kalero tinkaona amuna ambiri osati azimayi ali kuti kumabwera ngumanyamula kamera ngumatijambula masiku ano zonsezo tikuziona, kusoyenza kuti ndithu tikupita chitsogolo polemekeza maufulu amayi. Kuliso magawo osiyanasiyana amene mwina simingatchule onsewo. Mabungwe omwe akutsogoleredwa ndi achinyamata mdziko muno akugwira nawo ntchito imeneyi, ndipo kwambiri amaona ntchito zothandizira kuthetsa maukwati a ana achichepere komanso kuonetsetsa kuti asungwana akupitiriza sukulu. A Hastings Saka aku Malawi Sexual Reproductive Health Alliance akuti dziko la Malawi lachita bwino, komabe kudalira kwambiri mabungwe ndi maiko akunja pa ntchitozi zikuoneka kuti nzomwe zikubwezera pambuyo zina mwa zomwe zikuchitika m'midzimu. Nkhani za zimayi kapena nsikana ndi maphunziro nazonso tasuntha, komabe pali magawo ena amene sidachite bwino. Now pali zifukwa zambiri zimene zatuluka mu ripoti ija zimene zikupangitsa kuti mwina tikhale ngati tasuntha pita chitsogolo, komabe pali magapo. China ndi kuti Malawi ndi dziko lodalirabe
kuti maiko akunja atithandize mmene anenera muja. Now chifukwa chimenecho zimene zachitika kunja zimakhudza ntchito imene tidzigwira kuno. Ndipo kuchokera ku boma, Fred Simwaka omwe ndi mkulu oyang'anira kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ku nduna wa zosamalira anthu, akuti ntchito yomenyera maufulu a anthu osiyanasiyana m'dziko muno ikuoneka kuti ikupita patsogolo. Titaonera kuti kuchita bwino osati kwambiri koma pakatikati. Tuchita bwino chifukwa choti tasuntha kuyerekeza ndi mmene tinalili pa nkhani yoti azimayi akutengapo gawo banja pasitukuko. Izi zizatheka chifukwa choti tili ndi malamulo monga mudziwa kuti Beijing Platform of Action imene ili Bible lathu kuti tisatire za gender ndi chinthu kapena ndondomeko imene inakhazikitsidwa kuti azimayi apite pasogole. Undunaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu mogwirizana ndi mabungwe omwe amamenyera ufulu osiyanasiyana wa anthu m'dziko muno akusanthulanso ntchito zomwe zakhala zikuchitika m'magawo amenewa, zomwe akuti akazipereka ku msonkhano waukulu wa dziko lonse lapansi omwe uchitike ku United States of America mu March chaka chino. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Tikubwereranso ku nkhani yathu yoyambirira imene tikuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona zamagetsi ku Dar es Salaam mu mdziko la Tanzania. Justin Nkwewu akutipatsira nkhani yonse. Malingana ndi uthenga ochokera ku nduna ona za ubale wa pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, mtsogoleri wa dziko linoyu anyamuka ku Malawi lero ndipo abwerera lachitatu kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe. Uthengawu waonjezera kuti ali kumkumanowu Dr. Chakwera akhala nawo pamwambo osayinirana ndalama zokwana $300 million zomwe banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza kuti dziko lino lilandire ndipo zithandize kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi pofika 2030. Mkumanowu ubweretsa pamodzi atsogoleri a maiko osiyanasiyana kuti atsindike zakukonzeka kwawo kuti pofika 2030 anthu 300 million mu Africa azakhale ndi magetsi. Uthengawu watinso chitengereni boma mu 2020 Dr. Chakwera akwanitsa kuchulukitsa chiwerengero cha anthu amene ali ndi magetsi ndi 9% kufika pa 25%, ndipo ndalama za World Bank zomwe asayinirane ku Dar es Salaam zithandizira kuti chiwerengerochi chifike pa 70%, komanso kupeza magetsi ochuluka oti athandize pa ntchito zotchedwa ATM strategy zomwe zikulimbikitsa ulimi, zokopa alendo ndi migodi pokweza chuma cha dziko la Malawi. Kupatula kukhala nawo posayinirana ndalamazi, Dr. Chakwera azakhalanso akutsogolera pakulimbikitsa ubale wa pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, azakumana ndi akuluakulu ochita malonda, azakumana ndi akuluakulu amabungwe amene amathandiza dziko la Malawi pachuma, komanso azatsindika za mfundo zawo zoonetsetsa kuti amalawi ambiri ali ndi magetsi pofika 2030. Kupatulako Dr. Chakwera pa msonkhanowu pakhalanso atsogoleri a maiko ena oposa 12 monga Zambia, Democratic Republic of Congo DRC, Nigeria, Senegal komanso Ivory Coast, kungotchulapo chepa chabe. Justin Nkwewu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Ndipo msonkhanowu wayamba lero ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania ndipo kuyembekezeka kuthamawa. Justin Nkwewu ali ku Tanzania ndipo wadza ndi zambiri. Atsogoleri a maiko 12 asonkhana ku Dar es Salaam, Tanzania kutsimikiza kuti akwaniritsa masomphenya oti anthu 300 million mu Africa akhale ndi magetsi pofika 2030. Malingana ndi World Bank, anthu 23 okha mwa 100 ku Malawi ndomwe ali ndi magetsi, pamene maiko ena chiwerengerochi ndi chokwera. Ichi ndi chifukwa chake kuposa maiko ena, dziko la Malawi likuyenera kugwiritsa ntchito mgwirizanowu kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi. Kazembe wa dziko la Malawi ku Tanzania Andrew Kumwenda auza MBC kuti mgwirizano wa Malawi ndi maiko ena ndi ofunika kwambiri. Pakati pa Tanzania ndi Malawi pakali pano tikugwirizana mu njira zambiri. Trade, kapena za malonda, kandi za security za mbiri. Energy, zamagesi ndi imodzi mwa njira imodzi imene tingathe kupanga cooperative zathu. Tanzania ili ndi magesi ambiri
Malawi pena pake maperewera magesi, so tikhuza kupeza njira yoti mwina tizigulako magesi ku Tanzania. kupatulako atsogoleri a maiko, msonkhanowu ubweretsanso pamodzi atsogoleri a zamalonda, amabungwe omwe si aboma, komanso mabungwe othandizira dziko lino ndi ena pachuma. Mwazina, msonkhanowu ufuna anthu alumikizidwe ku magesi mwansanga, azigwiritsa ntchito magetsi osawononga chilengedwe, maiko agwirizane potukula ntchito za magetsi, komanso kusayinirana migwirizano yosiyanasiyana. Akumwenda ati Amalawi ayang'ane zakufunika kwa msonkhanowu pa miyoyo yawo, komanso kulondoloza zomwe boma litasayinirane ku msonkhanowu. Amalawi ayenera kuchimvesesa kunena kuti mwayi ngati ukamachitika kumene boma limatha kukumana ndi ma development partners, ma financiers, ma investors, imakhala chofunikira kuti mupange participate ngati mene akupangira panopo. Fuwa kunoko ndi umene kutakhale migwirizano imene tikunenayo yonena kuti pofika 2030 tikhati tapanga chani. Ndiyeno Amalawi aziyang'anisisa pamenepo kuti kodi boma lathu lagwirizana kuti chani ndipo kodi likuchitadi. Masomphenya otchedwa Mission 300 analengezedwa chaka chatha ndi World Bank komanso banki yotchedwa African Development Bank, ndipo malingana ndi banki ya African Development Bank mu gawo loyamba maiko 12 omwe ndi Chad, Ivory Coast, DRC, Senegal, Tanzania, Liberia, Madagascar, Malawi, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal komanso Zambia anena zomwe akufuna kuchita kuti masomphenyawa akwaniritsidwe pamene maiko ena azanena mtsogolo. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Romeo Omali. Tiyentonenso mitu yake. President Chakwera anyamuka lero kupita ku Dar es Salaam mu dziko la Tanzania kumene akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona za mphamvu za magetsi. Kampani ona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi NOCMA yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno ndipo zambiri zikhala zikufikabe. Thupi la mfumu yayikulu Ngulumiya ya mboma la Machinga lalowa m'manda kulikulu lake mboma la Machinga. Popitirira nkhanizi, bungwe la maiko akumwera la Africa la SADC ladandaula ndi kuphedwa kwa asilikali ake amene akusungitsa bata ndi mtendere mdziko la Democratic Republic of Congo DRC. Bungwe la SADC ladzudzula gulu la zauchigawenga la M23 limene lili kudera la kummawa makamaka la kumvuma mdziko la DRC kuti zomwe likuchita ndi kuphwanya ufulu wa anthu, kusokoneza chitetezo ndi mtendere ku dzikolo ndi maiko amubungwe la SADC. Pakumenyanako asilikali ankhondo atatu a mdziko muno aphedwa ndi zigawengazo ndipo ena asanu ndi anayi a mdziko la South Africa aphedwanso. Zambiri mu ripoti ili. Bungweli lati mchitidwe wa zigawenga za M23 zofuna kulanda malo mwaupandu kwadzetsa chiopsezo chachikulu pakati pa wanthu pa nkhani zachitetezo kumvuma kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Bungwe la SADC lati mkangano waphetsa anthu mazana komanso kusamukira kumpoto kwa Kivu kuphatikizapo amayi, ana, achikulire ndi olumala kuthawa nyumba zawo. Pakumenyana kopsa pakati pa maguluwa, asilikali aku Malawi atatu aphedwa ndi ena asanu anayi 9 a mdziko la South Africa pamene anthu ochuluka avulala modetsa nkhawa. Asilikaliwo anali gulu la mamembala a bungwe la SADC omwe amagwira ntchito kukhazikitsa bata ndi mtendere kuyambira mchaka cha 2023 mu mwezi wa Disemba. Malipoti akuti chiwerengero cha anthu omwe afa pakumenyanako kwafika 13 ndipo bungwe la SADC lati ndodandaula ndi kusokonekera kwa chitetezo komanso mavuto omwe anthu amba akumana nawo mdziko la Congo chifukwa cha ziwawa. Bungwe la World Vision Malawi lagawa katundu wa ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha kwa anthu oposera 500 amene anathawa mdziko la Mozambiki kamba kazipolowe ndipo akukhala pa msasa wachabuka ku
ku Nsanje. Polankhulana ndi MPC, mkulu wa zantchito ku bungweli a Samson Sem ati anaona kuti ndikofunika kuti achitepo kanthu pa mavuto amene anthuwa akukumana nawo. Iwo alonjeza kuti bungweli ndilokonzeka kufikiranso misasa ina pomwe tsopano chiwerengero cha anthu othawa zipolowe mdziko la Mozambiki chafika pafupifupi 7,000 mdziko muno. Asemu analankhula ndi olemba nkhani wathu Mphatso Tebulo. Lero tabwera kutsatira mavuto amene anapezana nawo anzathu ku Mozambique malinga ndi political conflicts amene akhala kuchitika pakati apo. Anthu akhala kuthawa kuchokera ku Mozambique ndi kumaoloka ena kuyenda over 300 kilometers kuti azafike malo ano. So ngati bungwe limenenso chimodzi mwa ntchito zimene zimakhuzika nazo ndi kuthamangirapo pamene pagwa ngozi zazizizi, chimodzi mwa icho chimene chikuchitika lero. So lero ngati bungwe tinapeza katundu kuti tiathandize anzathu amene akukhala pano pa kampu kuchokera pa 24 December pamene anayamba kufika. Lero tabweresako ufa, tapasako soya pieces, tapasa mbale za plastic, makapu, maneti polinga lero anthu akugona pa mtetete, komanso zofunda, sopo cha osambira wa Ufresh, sopo osambira wa Butex, komanso ochapira wa Ufresh, mwa zina zochepa zimene tabweresa. Boma lati ndilodzipereka kupitiriza kutula ntchito za malonda zing'ono-zing'ono chifukwa ndi imodzi mwa msanamira amasomphenya achitukuko wa dziko lino a Malawi 2063. Modzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamalonda alimbikani Kachihwaya ndi wayankhula izi atayendera gulu la Titule Comzip Cooperative Wine Production lomwe likufulula vinyo m'boma la Karonga. Zambiri mu ripoti la Henry Haukea koma akuwerenga ndi Ludovico Nyirenda. Nkhani imeneyo tikhala tikupatsirani chaposekedwa apa koma popitirira bungwe la anthu olimbikitsa ntchito la zamalonda la Institute of Marketing in Malawi IMM lalowa mu mgwirizano ndi bungwe loona za makompyuta komanso luso la makono la ICT Association of Malawi ICTAM kuti adzitha kugawana nzeru pakati pa mamembala awo. Poyankhulana mu mzinda wa Blantyre posayinira panganoli, mneneri wa IMM a Daniel Ngwira ati mgwirizanowu uthandiza kwambiri potukula ntchito zogawana nzeru komanso luso losiyanasiyana pakati pa mabungwe awiriwa. A Daniel Ngwira akufotokoza zambiri. Mabungwe awiriwa IMM komanso ICTAM tikwanitse kuphunzitsa mamembala athu maluso amene angapindulire amene akuchita practice marketing komanso anthu amene amagwira ntchito za ICT. Ndiye maluso amenewa akhale akuphunzitsidwa ngati kuti mwansintho amene ali ku ICT akhale akupindula ndi upangiri wa za marketing kapena kuti zogulitsa za malonda umene bungwe la IMM likhaliri kuwapatsa. Pamene ife amene tili ku Institute of Marketing in Malawi IMM tikhali tikupindula ndi upangiri wa ICT umene ubwere ndi anzathu amene wa ICTAM amene iwowa ndiye aini ache a ntchito zokhuzana ndi technology. Ndiye mungathe kuona kuti ntchito za malonda komanso maluso ama business zikufuna technology kapena kuti nthambi zosiyana-siyana za science. Ndiye ife patokha IMM tinaona kuti sitingathe kupanga zonse koma tikagwirana manja ndi anzathu amene wa ICTAM titha kupindula za malonda amakalo oletsedwa akuononga nkhalango za nkhotakota ndipo kugwetsa nkhalangoku kukulirakulirabe. Mkulu wa za nkhalango a George Zibophe ndi amene anena izi pamene bungwe la Central Region Information Center Sector Training Providers Association CRISPA linadzala mitengo pa sukulu ya primary ya nkhotakota AOEA. Tindi zambiri mu ripoti ili. Nkhalango za boma la nkhotakota zikuonongeka chifukwa cha malonda amakala osaloledwa. Mkulu wa za nkhalango mbomali a George Zibophe wati kudula mitengo mwachisawawa kuti awotchere makala kukulimbikitsa kuonongeka kwa chilengedwe mbomali. Azibophe ati pakufunika kugwirana manja polimbana ndi malonda amakala ndipo iwo akufotokoza motere. Kwambiri zimene zikuononga kwambiri za chilengedwe nkhotakota ndi anzathu otcha makala komanso mwinanso anthu amene akusekula minda
komanso anthu enanso amene mwina sakusamala zachilengedwe makamaka m'manyumba mwawo, chifukwa munthu amene kuti m'makomo mwake mukhale mitengo imene imateteza kusamala zachilengedwe zina, komanso kutetezanso anthu aja ngati nyumba zawo, komanso ngakhale kuwapasa mithuzi komanso mpweya wabwino. Ndiye kunoko Nkhotakota madera ena tili ndi vuto lalikulu kuti zachilengedwe sizokusamalika ndithu monga ndakamba kale. Kunoko Nkhotakota ndi boma limodzi limene makala akutchedwa kwambiri. Kodi muonese kuti makala ambiri amene amachedwa Nkhotakota amagwiritsidwa ntchito mu Nkhotakota momwe. Ambiri amapita maboma ngati Lilongwe kwambiri, Capital City, mwina kusalima, ena kudowa kumene. Ndiye magamulo amene timalanda ife mwina pa mwezi paja, mwina kunengo ngopereka mwa on average mwa Mulungu apa katikati timatholanda mwina madomba 200 250, koma amene timakanika kulanda amakhala ochuluka kwambiri monga ndakamba kale, amakhoda kuyenda njira zawo zozemba zachidule zoti mwina sitingathenso pena kuzigwira mwina kuapeza. Ndiye makala amene amatuluka Nkhotakota ndi ochuluka kuposa amene ife timalanda. Ndiye mwina pachaka timatholanda mwina matomba 500 pena 1000 zikatiyendera, koma makala amene akuotchedwa ndi ochuluka. Kambaka izi bungwe la Central Region Informal Sector Training Providers Association CRISTPA latsogolera midzi yozungulira sukulu ya Nkhotakota LOA pa ntchito yobzala mitengo pofuna kuphunzitsa ana sukulu zotsatira zakuonongeka kwa chilengedwe ndi kufunika kobwezeretsa chilengedwe chikaonongeka. Wapampando wa bungwe la CRISTPA Bashir Ziada analongosola kuti mitengo yomwe abzala kuphatikizapo mitengo ya zipatso ndiyofunika kwambiri pa ntchito za nkhalango, komanso thanzi la ophunzirawa, ndipo ati amafuna ophunzirawa kudziwa kufunika kobzala mitengo yosiyanasiyana kuphatikizapo ya zipatso. Choyambirira poona pa sukulu panopa pali ana aulumali monga mablind komanso pali ana achalubino. Mutati muone kuti sikutadza mitengo yambiri ya zipatso. Ana aja amavutika kapita madera ena kuti akadi mango kapena akathole magwafa amathamangitsa. Ndiye kwa ife ndi chinthu chimodzi kuti athandizire kuti ana aja asavutike akhale ndi zipatso. China njoti tinachoka posera ifazi misiri tonse muno Malawi, tinali ku Tanzania. Tinakaona zathu mwene ku masukulu muli mitengo kwambiri chilengedwe chikanali chonse. Ndiye ife ngati azimisiri tinosemeseda kazona mezi ku Tanzania tibwera zonse kuno ku Malawi. Kudandaula nkhani ya vula. Manyumba kumene vula yangomba kumene monga kuno Nkhotakota, koma nyumba zambiri zasasuka chifukwa palibe mtengo. Ndiye ndi njira imodzi koma sife ngati azimisiri ndife sikona mpawo 1 ononga mitengo. Ndiye mafati khaisi chitsanzo chambiro choti ifeyo tibati zadzale mitengo. Ukuku ndikuyamba chaka chamawa tipita suboma lina, leti kuno Nkhotakota chaka china tipita suboma lina. Kuonjezera pa kubzala mitengo, bungwe la CRISTPA lapereka mayunifomu kwa ophunzira 42 ndipo lapempha thandizo kuti ophunzira aulumali pa sukuluyi athandizike. Malinga ndi wapampando wa CRISTPA Bashir Ziada, ophunzirawa amakumana ndi zovuta monga kusowa kwa malo ogona ndi zina zofunika pa maphunziro awo. Bungwe la CRISTPA lapempha anthu aku Nkhotakota kuti agwiritse ntchito njira zina zokhazikika komanso kubzalanso mitengo ikadulidwa kuti nkhalango za Nkhotakota zidzathandizenso mibado ya mtsogolo. McDonald Chiwayula, MBC, Nkhotakota. Bungwe lona zachilengedwe la Movement for Environmental Action MEA lati lipitiriza kugwira ntchito yake modzipereka podzala mitengo mdziko muno ndiponso poonetsetsa kuti ntchitoyi ikhazikike kwa zaka zambiri pophunzitsa anthu za ubwino dzala mitengo. Mmodzi mwa apampando ku bungweli Matthews Malata ayankhula izi ku sukulu ya primary ya Chimwasongwe mdera la TA Chimutu mboma la Lilongwe pamene bungweli linakonza mwambo wachiwiri odzala mitengo chichitikireni mwambo onga omwewu mchaka changothachi. Ndi zambiri mulipotili limene walemba ndi Tiyamike Kamanga kumakuwerenga ndi Eunice Ziovu. Poyankhula pa mwambowu Amalata anatsindika kuti bungwe la MEA likugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana monga andale, aphunzitsi, ophunzira ndi anthu am'mudzi kufalitsa uthenga woti anthu adzisamala zachilengedwe komanso kubyala mitengo. Iwo anafotokozanso kuti bungweli likhala likuchita izi ndi cholinga cholimbikitsa anthu kuti adzitenga umwini posamalira mitengo kuti ntchito ikhale yopambana. Amalata amemanso anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti adzitengana umbali pothandiza anthu omwe alibe mbande za mitengo. Iwo anati izi zithandiza kubweretsa nkhalango zambiri zomwe zatha kamba ka kudula mitengo mwachisawawa. Chikulu chimene chimafunika muonetsetse kuti chituko chikhale m'manja mwa anthu. Ndefe chimene timayambira pansi kuwafunsa maganizo mufuna chani titani. Ife timabwera mbuyo mwawo timafuna iwo azitsogola. So chifukwa cha theory imeneyo tiona kuti zikuyenda bwino kwambiri
zovuta sizimalephera koma takhala tikuyenda nawo limodzi kuti zitha kupezanso mayankho tonse kufika pamene tafika apa. Tikuona ngati kuti tikulowera kwabwino ndipo enanso akhoza kuphunzirapo kenakake kuti mwina sukulu zambiri m'Malawi muno zitokhala zopatsa chidwi chonchi. Ndipo apeya a zoni ya Malika m'boma la Lilongwe a Stenza Nsendema mkuyankhula kwawo anafotokoza kuti akhazikitsa malamulo onjezera omwe azitsatidwa pofuna kuteteza mitengo. Ansendema ati pa sukuluyi mitengo yakhala ikudzalidwa kwa zaka zapitazi koma amakumana ndi vuto loti yambiri mwa mitengo yodzalidwayo imakhala ikubedwa ikangodzalidwa. Iwo anayamikiranso bungwe la MIA pa ntchito yomwe akugwira pa sukuluyi ponena kuti zithandiza kuchepetsa mavuto akusasuka kwa makalasi pa nthawi ya ngozi zachilengedwe. Loyamba ndilonena kuti panopa being pa trading center zimaonetsa kuti anthu amakhala ndi chidwi chomatenganso mitengo yokadzala ku nyumba kwawo, zimene zimapangitsa kuti chiwerengero cha mitengo chizipeza kuti chikutsika. Komabe papangidwa mekanizimu yonena kuti makolo ozungulira apatsidwanso yawo mitengo kuti adziwe importance ya mitengoyo kuno sukulu komanso ngakhale kumudzi. Bungwe la MIA lati lipitiriza kugwira ntchito yodzala mitengo kufikira m'maboma osiyanasiyana popherezera masomphenya a Malawi 2063. Thupi la mfumu yayikulu Ngulumya ya m'boma la Machinga lalowa m'manda kulikulu lake lalikwenu m'boma la Machinga. Mfumu yayikulu Ngulumya yamwalira loweruka m'bomali itadwala kwa kanthawi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Anthu ochuluka ochokera m'madera osiyanasiyana anasonkhana pamwambo wachisoni kupereka ulemu otsiriza kwa mfumu yayikulu Ngulumya ya m'boma la Machinga pamwambo omwe wachitikira kulikulu la mfumuyi kulikwenu. Ena mwa magulu omwe anasonkhana ndi mafumu ochokera m'maboma a Mangochi, Zomba ndi Balaka, atsogoleri a zipembedzo komanso oyimira zipani zosiyanasiyana. Polankhula pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Ngulumya, mlembi wamkulu mu nduna za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe Dr. Elizabeth Gomani Chindevu ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi okhumudwa ndi imfa ya mfumuyi yomwe inali imodzi mwa mafumu odziwika ndi kulimbikira ntchito komanso kuluzanitsa anthu. Pamenepa Dr. Gomani Chindevu wapempha kubanja kwa malemu mfumu Ngulumya kuti atsate ndondomeko zonse zoyenera posankha mfumu ina yatsopano, ponena kuti nthawi zambiri kusamvana pa zamlowa malo wa mfumu kumabwezeretsa mbuyo ntchito za m'madera pamene mfumu yamwalira. Boma tikuwatonthoza ndi kupemphanso Mulungu kuti awatonthoze komanso kuwapempha kuti nthawi ikakwana yoti asankhe mlowa malo alumikizane onse okhudzidwa ku mtundu akhale pasi onse kukambirana kuti osankhidwayo asankhidwe mwamtendere popanda kukangana chifukwa nthawi zina zimene zimachitika m'madera mwinamo pamakhalanso kuyamba kukanganirana anthu apamtundu. So apa timapempha kuti ikafika nthawi imeneyo aliyense okhudzidwa atengepo gawo kuti zikhale mwamtendere. Ndipo m'mawu ake Paramount Chief Kawinga ya m'bomali inatsindika zakufunika kotsata chikhalidwe komanso malamulo a boma pamene akubanja akhale akusankhanso mfumu ina. Iwo ati malemu Ngulumya inali mfumu yokhayo. Mzimu wawo uwuse mu mtendere. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera anyamuka lero kupita ku Dar es Salaam mu mdziko la Tanzania kumene akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano ona za mphamvu za magetsi. Kampani ona za mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi NOCMA yati galimoto zonyamula mafuta zokwana 200 zafika mdziko muno ndipo zambiri zikhala zikufikabe. Thupi la mfumu yayikulu Ngulumya ya m'boma la Machinga lalowa m'manda kulikulu lake m'boma la Machinga. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mwakoma nonse.